тікелей эфирдегі таңғы шоу. Келген сенде арман жоқ деп жырлайды. Атқан қолдан айналдым, атқан қолдан айналдым деп жерші. Эмоцияға сіз қарама қарсы тұруыңыз керек. Енді жаңа форматта. Олар келе жатқан кезде бір болашақ келе жатқандай. Аппам, бізбен бірге тұру керек. Пайдалы ақпараттар мен көңілді айдарлар. Ал өмірде ең қымбат нәрсе уақытты жоспарлау. Ой, Алматы. Алматы ғой. Мені адам қалпына түсіріп, тәрбиелеген Абайдың өлеңдері ғой. Сіздің қара шаңырағыңыз қайда? Ол не? Live Studio. Қазақтың бәрі бізде.